hidangan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang begitu luas. ووهب لنا ولكم هذه المواهب الجليلة العظيمة النافعة. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita pemberian-pemberian yang begitu agung, yang begitu besar pemberiannya. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له كل الأمور إليه راجعة. Dan kita bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada Tuhan kecuali Ia dan tidak ada sekutu baginya dan semua segala sesuatu akan kembali kepadanya. ونشهد أن سيدنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله شفيعنا يوم الواقعة. Dan kita juga bersaksi kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penyejuk hati kita yang mana kelak nanti di akhirat tidak syafaat kecuali daripada baginda Rasulullah SAW. اللهم صل وسلم وبارك وكرم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تدخلنا في بركتهم وتحشرنا يوم القيامة في زمرتهم. Dan begitu juga salawat atas salam kepada keluarga beliau dan para sahabat beliau, yaitu sahabat Nabi Muhammad SAW, yang mana dengan salawat dan salam kepada keluarga dan sahabat Nabi Muhammad SAW yang menyebabkan kita masuk ke dalam surganya Allah SWT. أما بعد فلا زلنا وإياكم نتنقل في رياض الجنة. Segala puji bagi Allah SWT. Setelah itu semua, bahwasanya kita masih dalam keadaan di dalam taman-taman surganya Allah SWT, berpindah dari taman satu ke taman yang satunya lagi. من روحة إلى حول إلى مولد إلى مجلس خير. Dari roha, dari majlis maulid, dan dari majlis-majlis yang baik dan majlis hall sampai ke majlis ini. وهذه طريقة الصالحين في عمارة أوقاتهم وإشغال حياتهم. Ini jalannya para kaum salehin di dalam memakmurkan waktu-waktu mereka. فالوقت ينادي صاحبه ويقول اعمرني فإن لم تشغلني بالخير شغلتك بالشر. Waktu itu memanggil kepada seseorang untuk memakmurkan waktu itu dengan mengatakan kepada orang itu, makmurkan waktuku untuk kebaikan. Apabila engkau tidak menyibukkan waktu untuk berbuat kebaikan, aku akan menyibukkan kamu untuk berbuat kejahatan. ومن لم يرتب في أوقاته العبادات والأوراد ضاع عليه من حضرة الله الفضل والإمداد. Barang siapa yang tidak pandai menertibkan waktunya di dalam ibadah dan wirid-wirid di dalam waktunya, maka akan hilang semua, yaitu kesempatan-kesempatan mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala dan imdad. والمواظبة على مجالس العلم ومجالس الذكر فيها تحصين لصاحبها من كل سوء ينتشر في الزمان. Orang yang melazimi muadzabah di dalam menghadiri majlis-majlis zikir dan memakmurkan waktunya dalam ibadah, itu menjadi tahsin, benteng kepada dirinya dari segala kejahatan. وكان الحبيب علي بن محمد الحبشي صاحب الحور رضي الله عنه في سيئون هكذا يعمر وقته وقت طلابه. Dan begitu pula yang dilakukan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi di Seyun. Beliau memakmurkan waktunya dan bersama murid-murid beliau memakmurkan waktunya. يخرج آخر الليل يحفظ القرآن معهم في المسجد. Beliau keluar dari rumahnya di pertigaan malam atau di akhir-akhir malam, beliau berhizib Quran bersama murid-muridnya. بعد حفظ القرآن يقرأ الأذكار. Setelah hizib Quran, beliau membaca zikir-zikir ثم يأذن الفجر. sampai adzan fajar. فيصلي بهم ويقرأ الأذكار. Kemudian mengimami sholat mereka dan membaca zikir lagi. فيعمل لهم درس. Dan setelah itu melakukan pelajaran إلى وقت الإشراق. sampai waktu isyraq يصلي بالإشراق. dan sholat sunnah isyraq. يعود إلى البيت قليل. Dan dia kembali ke rumah sebentar. ثم يرجع يعقد المدرسة. Dan dia kembali lagi ke madrasah. من الضحى إلى الظهر. Dari waktu duha sampai zuhur. كل يوم. Ini setiap hari. قبل أن يأسس الرباط كان بعض الأيام في مسجد حنبل وبعض الأيام في غيره.
Dan sebelum dibukakan pesantren beliau Ribat, beliau melakukan hal seperti ini di Masjid Hambal dan di masjid yang lainnya. ثم لما أسس الرباط صار كل يوم في الرباط. Dan kemudian setelah beliau mendirikan pesantren Ribat yang ada di Seoul, beliau melakukan hal ini di setiap harinya di dalam Ribat beliau إلى الظهر. sampai zuhur. وبعد الظهر يتدارسون العلم بينهم البين. Dan setelah zuhur mereka murajaah atau tadarus ilmu itu antara mereka. ما معهم إلا وقت قصير للطعام ثم يدارسون العلم بينهم البين. Dan tidak ada waktu kecuali sedikit buat makan doang, waktu yang terbuang buat makan, kemudian melanjutkan lagi dalam belajar. وهو يقضي حاجات الناس ويقابل من يحتاج مقابلته ويكلم من يحتاج كلامه. Dan beliau menunaikan hajat-hajatnya tetangga-tetangga yang ada, kemudian membuat kegiatan-kegiatan di antara masyarakat di situ, kemudian tidak mengganggu untuk beliau melanjutkan kegiatan belajar beliau. بعد العصر يقريهم الروحة. Dan setelah asar beliau mengadakan pelajaran roha ويمتد معه المجلس sampai waktunya berlanjut إلى قرب المغرب. sampai mendekati waktu maghrib. ثم يستعدون لصلاة المغرب. Cuma bersiap-siap untuk melaksanakan sholat maghrib. بعد المغرب يتوزع الوقت ما بين طلاب في الدروس وما بين حزب القرآن في المسجد. Dan setelah maghrib dibagi-bagi, ada sebagian murid-muridnya untuk belajar lagi, ada sebagiannya untuk hidup Quran. وبعد العشاء يدرسهم الحبيب. Dan setelah Isya, beliau Al-Habib Ali mengajarkan kepada mereka lagi. ويعمر الوقت بالعلم. Dan memakmurkan waktu dengan ilmu. ثم يقابل إذا حد جاء لمقابلتهم الضيوف أو غيرها ثم يستعدون لقيام الليل مرة ثانية. Dan apabila ada orang yang datang ingin berjumpa dengan beliau, beliau melayani tamu-tamunya, kemudian beliau melakukan amal ibadah pribadi beliau sampai nanti bangun malam. وحتى لا تمل النفوس ينوع أحيانا ينقل الروح إلى مكان معين في بعض الأيام وليلة الجمعة لها نظام آخر وهكذا. Kenapa orang-orang saleh itu yakni membuat jenis macam-macam dalam amaliyah beliau supaya tidak bosan. Jadi bukan begitu itu saja, supaya tidak bosan maka membagi waktu-waktunya dengan macam-macam. ويومين في الأسبوع يعقد لهم الحضرة. Dan setiap waktu seminggu sekali ada maulid dan beliau mengadakan hadrah. وكل مجالسه ذكر لله وعلم ومدارسة للخيرات والمبرات والكلام النافع. Semua majelis-majelis beliau begitu makmur dengan ilmu, dengan muhadarah, dengan zikir dan yang lainnya. لا تذكر الدنيا في مجالسه. Tidak disebut sebutan dunia di dalam majelisnya. لا توجد الغيبة في مجالسه. Tidak ada bahasa ghibah atau gosip di dalam majelisnya. لا يوجد الغناء واللغو واللهو الماجن في مجالسه. Tidak ada nyanyian-nyanyian yang membuat orang itu lalai di dalam majelisnya. لا يعظم في مجالسه أهل السياسة والحكام وما يشتغلون به. Tidak ada didapati di majelis beliau mengagungkan orang-orang politik dan orang-orang yang ahli dunia. ذكر لله وللرسول. Hanya zikir untuk Allah dan zikir buat Rasulullah وعلوم الدين. dan untuk ilmu-ilmu agama وجبر خاطر المسلمين. dan kepada kewajiban kepada umat-umat muslim. وهكذا كل يوم. Dan beginilah setiap harinya. البلاد تتغير أحوالها والحبيب حاله ما يتغير. Negeri itu bisa berubah keadaan mereka, tapi keadaan Habib Ali nggak berubah, begitu terus. الدنيا تمر صيف وشتاء ورخص وغلاء وتتغير الأوضاع وهم على حالتهم دروسهم ومجالسهم ما تتغير ولا تتخرج. Di kampung itu atau negara itu ada musim panas, ada musim dingin, ada ribut masalah harga naik, atau ada urusan paceklik dan lain sebagainya. Beliau tidak berubah, beliau tetap dalam pendiriannya, di dalam memakmurkan majelisnya dan waktunya. لهذا كثير ممن كانوا يجالسهم منهم الحبيب محمد بن عمر الله خيره وغيره يقولون في كلامهم ما كنا نشعر أننا في الدنيا لما مات الحبيب علي. Masya Allah. Begitu yang pernah disebutkan di dalam kisah-kisahnya Habib Umar Mulakhila, muridnya beliau mengatakan, Habib Umar Mulakhila yang mengatakan, kami tidak sadar, kami tidak merasa kami di dunia, kami merasa di dalam surga. Tatkala beliau masih hidup, baru kami sadar kami merasa di dunia setelah wafatnya Habib Ali Habsyi.
لأنه ما في وقت للحديث في الدنيا أصلا ولا للانشغال بها. Karena tidak ada waktu untuk menceritakan dunia atau menyibukkan dirinya dengan dunia. دخلهم الجنة وعادهم في الدنيا. Mereka sudah masuk surga, padahal mereka masih di dunia. وإيش في الجنة؟ Dan kehidupan surga sudah ada dirasakan oleh mereka. جالسة الصالحين. Yaitu mujalatus salihin, duduk dengan orang-orang saleh. وشكر الله والثناء عليه. Dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih, bersyukur kepada Allah. ورضوان من الله. Dan minta keridhaan dari Allah. وهذا في مجلس. Inilah ini majelis. فالذي في الجنة جابوا لهم إلى المجلس. Dan orang-orang ini memberikan dari awal dan akhir di majelis mereka. كان شيخ الحبيب عيدروس بن عمر الحبشي. Dan dahulu guru beliau Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi يجلس مع طلابه مجالس خاصة. dan kalau duduk dengan beberapa muridnya, yaitu majelis yang khusus, ويأخذ المفتاح حق الباب يضعه تحت رجله حتى لا يدخل أحد غريب عليه. kalau ada duduk majelis khusus dengan muridnya, beliau mengunci pintu itu dan menaruh di bawah kakinya sehingga tidak ada orang lain yang masuk di dalam majelis itu. قالوا عن تلك المجالس مع الحبيب عيدروس بن عمر. Dan menceritakan Habib Ali tentang majelis itu yang terjadi dengan gurunya. ثم بعضهم قال عن تلك المجالس الثانية مع الحبيب علي تلميذه. Dan diceritakan seperti majelis itu duduk bersama muridnya Habib Ali. قالوا لو جاء رضوان خازن الجنة إلى عند الباب يقول قوموا يا جماعة ادخلوا إلى جنة الله ما بنتحرك من مجلس هذا فيه. Habib Ali Habsyi mengatakan, tatkala beliau duduk di hadapan gurunya dan beberapa kawan-kawannya, teman-temannya yang khusus murid-muridnya Habib Idrus, kalau andai kata sekarang malaikat Ridwan penjaga pintu surga memanggil kepada kita, ayo bangun, bangkit, masuk ke surga, kami tidak akan salah satu dari kami pun untuk bangkit dari tempat duduk kami masuk ke dalam surga. وهكذا كان الجنيد بن محمد سيد الطائفة يقول لو كان أهل الجنة على الحالة التي نكون عليها نحن في آخر الليل هذه حياتهم طيبة وعيشهم جميل. Ini seperti yang diucapkan oleh Sayyid Taifah Imam Muhammad Al-Junaid. Andai kata ahlu surga merasakan kenikmatan seperti yang kami rasakan kenikmatan di dalam kami qiyamul lail, sesungguhnya ahli surga di dalam kenikmatan yang begitu indah. لأن أعلى ما في الجنة رضوان الله. Karena sesuatu yang paling tertinggi di dalam surga adalah ridwanullah, keridhaan dari Allah. وهم يذوقون في تلك المجالس والأعمال الصالحة لذة رضوان الله. Mereka para kaum salihin merasakan kelezatan ridwanullah, keridhaan Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis mereka sebelum di surga. فتميز حضار مجالسهم والمواظبين عليها بأنهم أقوام اختلفوا عن غيرهم ممن يعيش على وجه الأرض. Dan dari situ bisa kita merasakan dan membedakan orang-orang yang hadir di majelis-majelis seperti itu yang sudah merasakan kenikmatan ridwan Allah Subhanahu wa taala berbeda dengan orang yang tidak merasakan ridwan Allah. فعقولهم وأفكارهم وهممهم متوجهة إلى مقصود واحد وهو القرب من الله. Dan semua pemikiran-pemikiran mereka, tujuan-tujuan mereka tertuju kepada satu tujuan, yaitu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan gurub dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. فلم يعيشوا بهم العالم ولا مشاكل العالم وعاشوا في أنس وراحة بذكر الله ومجالس الصالحين. Mereka tidak merasakan problema yang ada, kesulitan di alam semesta ini, akan tetapi mereka merasakan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hidup mereka. كان الحبيب محمد بن عبد الله الهدار يتذكر أيام دراسته للعلم في رباط تريم عند الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري. Dahulu Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, mertua dari Habib Umar, menceritakan tentang kehidupan beliau waktu belajar di Ribat Tarim. ويذكر أيامهم ما بين درس علم أو مطالعة في كتاب أو عبادة. Beliau menceritakan waktu aku di Ribat Tarim antara dars ilim dan mutalaah kitab dan dalam ibadah. ويجدون لذلك لذة عجيبة في جلوسهم في العلم وعند الشيوخ. Dan beliau menceritakan alangkah lezatnya, nikmatnya waktu dahulu aku di Ribat itu di dalam belajar ilmu dan dalam ibadah, di dalam mutalaatul kitab.
قال كنت أقرأ في الورد اللطيف نقرأ كل يوم الصباح اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Beliau bilang, kami ini setiap paginya baca wirdul latif, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung dari Engkau dari kesumpahan dan kesedihan. فقال كنت أقول لواحد من السادة العطاس معي في الرباط أقول له إيش هو الهم؟ Kemudian beliau mengatakan, aku menanyakan kepada kawanku yang ada di samping, apa sih yang dimaksud dengan sumpah ini? Ada ham. Sumpah ini apa sih? قال له ما أدري. Dia bilang, saya nggak tahu. Yang ditanya temennya Al-Abbas nggak tahu sumpah itu kayak gimana, dia nggak tahu. قالوا له كيف يا حبيبي ما تعرفون الهم؟ Dan ini Al-Abbas bilang, ya Habib, gimana engkau nggak mengetahui yang namanya ham, kesumpahan? قال كنا امام الوجه الحبيب عبد الله بن عمر صباح ومساء مع الكتب والدروس ما نشعر بالهم، ما نتخيل ايش المخلوق هذا اللي اسمه الهم. لما خرجنا بعدين واشتغلنا بالدنيا وبالطلاب وبالرباط وبالاعمال عرفنا بعدين الهموم والغموم. Beliau bilang, gimana aku bisa merasakan yang namanya kesumpahan itu? Dari pagi udah duduk dengan guruku, baca wirid bersama guruku, belajar bersama guru Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Aku tidak tahu yang namanya ham itu kecuali setelah aku selesai menjadi santri, mengajarkan tentang ilmu ya, termasuk masalah sumpah. ذاقوا لذة العلم ولذة مجالسة الصالحين. Mereka telah merasakan lezatnya, nikmatnya itu ilmu dan merasakan lezatnya mujalasah duduk dengan orang-orang ahli salihin. جاء قبله إلى رباط تريم الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن بن الشيخ أبي بكر بن سالم. Datang ke Ribat Tarim Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman bin Syekh Abu Bakar bin Salim من الشحر. من الشهر dari Syihr. وصل إلى رباط تريم ومعه الفرش الذي بينام عليه والملابس التي جلبتها معه أمه لكي يتفرغ لطلب العلم. Dia datang ke kota Tarim, ke Ribat Tarim, pesantren yang ada di Tarim itu namanya Ribat Tarim. Dia bawa kasur yang diikat dengan selimut yang ada di dalam lipatan kasur itu yang diberikan bekal oleh orang tuanya, ibunya. وكانت والدته ربطت له الفراش بحبل حتى إذا وصل يفتحه ويبسطه وينام عليه. Dahulu dia bilang, ibuku mengikat, yang ngikat itu kasur ibuku. Dan ikatannya nggak begitu keras sehingga gampang untuk aku membuka ikatan itu dan mengikatnya kembali menggunakan itu tali. لما وصل إلى الرباط قالوا هذه حجرتك فتسكن في هذه الغرفة. Waktu aku sampai ke Ribat Tarim dikatakan itu kamarmu dan kamu akan tinggal di situ. طرح الفراش حقه في الغرفة. Dan dia taruh kasurnya itu di dalam kamar itu. وخرج مشتاق إلى الشيوخ. Dan dia pergi keluar dari kamarnya untuk ke musola dan menemui guru-gurunya. حضر الدروس. Dan menghadiri daras. فتح الكتاب. Buka buku. اشتغل بالمطالعة. Dan sibuk dengan mutalaah kitab. ثم قام للعبادة. Dan dia bangun untuk beribadah. ثم مجلس علم. Masuk lagi ke majelis ilmu. ثم مطالعة. Kemudian mutalaah lagi. Kemudian dia mentelaah ilmu dan ibadah lagi. طول الوقت. Dan setiap waktunya. إذا جاء وقت النوم Apabila datang waktu tidur, ما عادش إلا وقت قصير. tidak ada waktu kecuali sedikit. يجلس جنب الجدار هكذا وينام. Dia nyender di tembok, dia tidur. Ada waktu yang sedikit itu dia sempatkan nyender untuk tidur. يتنشط جسمه ويقوم مرة ثانية. Dan orang bangkit untuk belajar, dia bangun lagi dari nyender di tembok itu, dia nggak hadir majelisnya. ما هو متكلف فرحان. Dan bukan dia bangun itu sumpah dan dia merasakan gelisah atau kurang tidur, tapi dia bangun dengan keadaan farhan, gembira. جسمه يريد النوم. Badannya pengen tidur. لكن لذته بالعلم ومجالسة الصالحين أعظم من الجلالة بالنوم. هو أكيد. يشعر أن هذا أحسن له. Akan tetapi penyebab kelezatan nikmat di dalam belajar ilmu dan lezatnya di dalam ibadah membuat beliau tidak sadar untuk beristirahat. بعد 4 سنين Setelah 4 tahun, كمل الدراسة قال له شيخ وترجع الآن. setelah sempurna dari belajarnya 4 tahun, gurunya Habib Abdullah bin Masyadri bilang, kau pulang ke negerimu ke Syihr. جاء يحمل الفراش حقه. Dan dia datang mengambil itu kasur. حصل المربوط بنفس الربط اللي ربطته أمه قبل 4 سنين. Itu kasur didapati masih dalam keadaan terikat yang dahulu diikat oleh ibundanya. ما حصل وقت يفتح الفراش. Tidak ada waktu beliau untuk membuka ikatan kasur, nggak ada waktu.
والمواظبة على المجالس هذه التي أنتم تحضرونها هذه بداية تشبه بهم فيما كانوا يحبونه ويرغبون فيه من حضور مجالس العلم ومجالس الذكر والعبادة ومجالس الصالحين. Muadhabah yang seperti kalian lakukan di dalam menghadiri majelis ilmu, majelis zikir seperti ini di mana saja yang kalian hadiri, ini suatu bentuk bidayah, permulaan kalian untuk bisa merasakan kenikmatan sebagaimana yang mereka merasakan kenikmatan-kenikmatan itu di dalam majelis mereka, di dalam mutalaah mereka, di dalam ibadah mereka. ويحتاج كل واحد منا ومن أهل بيوتنا ومن بناتنا إلى أقل شيء مجلس واحد في الأسبوع لتعلم أحكام الشريعة والحلال والحرام وما أوجب الله وما فرض. Maka dibutuhkan dengan kita hadir sekarang di majelis ini, kita berusaha semaksimal mungkin setelah kita pulang dari majelis ini, kita sisihkan waktu kita paling kurang seminggu sekali kita duduk dengan anak, istri kita dan keluarga kita di dalam mempelajari hukum-hukum ahkam syariah. سواء تيسر في بلده أحد من العلماء وهذا أفضل يروح يحضر مدرسه أو عبر الوسائل هذه عن بعد يحضر الدرس أو يتابع لا يخلو أسبوع للمسلم من تفقه في دين الله سبحانه وتعالى. هذا أقل واجب على عوام المسلمين. Dia bilang sekurangnya beliau Habib Salim bilang seminggu sekali itu udah paling kurang kata beliau. Kalau tidak bisa kalian mengajarkan tentang ilmu agama ini kepada anak-anak kalian dan istri kalian, panggilkan guru untuk mengajarkan. Atau nggak bisa juga, nggak punya duit, ini tambahan dari saya ya, nggak punya pulun, ya, ada ziyadah min di pulun, ada maaf pulun, ente hadir di majelis-majelis, di situ ada ulama yang ada di kampung halaman ente. وفي حضور مجالس الذكر مع حضور مجالس العلم تكامل بين غذاء العقل والفكر وغذاء الروح والقلب والسر. Di dalam menghadiri majelis zikir dan majelis ilmu saling mengisi satu sama lain. Yang pertama majelis zikir ghidaul qalb, santapan rohani atau hati kita, dan majelis ilmu ghidaul aql, memberi santapan untuk akal kita. قد كان سلفنا الصالح يحرصون في مجالسهم العامة التي يعقدونها للعوام على أن يجمعوا فيها بين العلم والذكر. Para salaf kita salihun, mereka itu sangat perhatian supaya mendapatkan dua hal ini. Mereka mengadakan majelis zikir dan di dalamnya di situ ada majelis ilmu. فيبدأونها أو يختمونها مثلا بقراءة ياسين. Misalnya beliau bilang mereka memulai dengan baca Yasin atau ditutup majelis mereka dengan bacaan surat Yasin. وهذا من الاجتماع على الذكر. Ini termasuk perkumpulan di dalam berzikir. ويقرؤون في الكتب النافعة والصالحة. Dan beliau membacakan kitab-kitab yang bermanfaat. ويختمون بالإنشاد. Dan ditutup dengan gosida-gosida. وهذا من الذكر الممزوج بالعلم. Dan ini termasuk bentuk daripada jenis zikir yang dicampur adukan dengan gosidah ini. وهذه المجالس هي المسماة بمجالس الذكر. Ini majlis-majlis seperti ini diberi nama majalis zikir. إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا قالوا يا رسول الله وما رياض الجنة قال حلة الذكر. Sebagaimana sabda baginda Nabi besar Muhammad SAW, kalian apabila melalui suatu jalan, di situ ada taman-taman sorga, maka kalian singgah di tempat itu. Dan sahabat bertanya, wa ma ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan riyadul jannah? Qal majalis zikir. فيحب عبد الله بن حسين بالطاهر يقول يا راغبا في يحذر من لا يرغب في حضور المجالس ولا يأتي إليها، يقول ليس هذا حسن، ما هذا مستحسن منك ولا هذا طيب منك. Nah, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau mengatakan, wahai orang-orang yang menghadiri selain majelis zikir dan majelis ilmu yang itu kalian anggap bagus, itu tidak bagus sebenarnya. Majalis al-ilm ma tutraku fiha al-minan. Nah, inilah majelis yang bagus adalah majelis ilmu. Di situ ada pemberian pembekalan. Ama alimta alladhi qad ja'ana fi sunan. Apakah kalian tidak tahu yang telah datang kepada kami, yang datang dari sunnah Nabi Muhammad, yaitu dari hadis?
حضور مجلس علم خير من 1000 أن تعودهم أو تشيعهم وأن ترك عنه. Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW, menghadiri satu majelis ilmu atau majelis zikir lebih baik daripada sholat 1000 rakaat, mengunjungi orang sakit 1000 orang sakit, dan mengantarkan 1000 jenazah. كانت امرأة من الصالحات تحب مجالس الخير. Dahulu ada seorang wanita yang salihah, cinta, suka menghadiri majelis zikir. أي مجلس علم أو ذكر تروح تحضر. Ini perempuan tidak ada diadakan itu majelis ilmu atau zikir, beliau kecuali berusaha untuk hadir itu majelis. سواء تفهم الدرس أو ما تفهم تجي تحضر. Dia nggak peduli mau paham pelajaran yang diajarkan oleh ustadz itu, yang dijelaskan, atau tidak paham, yang penting tujuannya hadir. يسمونها في المنطقة مسكينة. Disebutkan, diberi nama julukan orang yang ada di kampungnya itu, di daerahnya, nama ini perempuan dinamakan miskinah, kesian perempuan miskin. يقولوا مسكينة جاءت مسكينة راحت مسكينة رحت. Mereka mengejek, miskinah ini datang, miskinah ini pergi. Ya kerjanya datang dan pergi si miskinah ini. توفيت. Maka mati, meninggal ini si miskinah. فرآها أحد جيرانها في المنام. Maka salah satu tetangganya melihat di dalam tidurnya. عندها قصر عظيم. Dilihat beliau di dalam istana yang begitu besar dan agung. وبساتين واسعة. Dan ada taman-taman yang luas. وهي تمشي هكذا متبخترة. Dan dia berjalan dengan perjalanan kayak orang-orang jalan sombong. Petenteng jalannya. فناداها قال هيا مسكينة هيا مسكينة. Maka tetangganya mimpi itu memanggilnya dengan panggilan waktu di dunia. Miskinah, miskinah, dipanggil ini orang. فالتفتت إليه. Maka menoleh si miskinah ini. قالت له ذهبت المسكنة. Maka si perempuan bilang, zahabatil maskana, sudah pergi itu si miskin itu. وجاء الغنى الأكبر. Tidak ada itu, kemiskinan sudah berlalu dariku, dan sekarang telah datang kekayaan yang akbar, ghinaul akbar. لماذا نلت هذا يا مسكينة؟ Maka tetangga mengatakan, dari mana kau peroleh ini semua wahai miskinah? قالت له بحضور مجالس العلم. Karena aku suka gemar menghadiri majelis ilmu. فلماذا تمشين هكذا متكبرة متبخترة؟ Dan tetangganya bilang, kenapa engkau jalannya kok petantang petenteng kayak orang sombong di dalam surga? قالت له هذه مشية الخدام في دار السلام. Allah, beliau mengatakan ini salah satu bentuk berjalannya, cara jalannya khuddam, pelayan yang ada di surga. Cara jalannya begini, gimana kalau bukan pelayan? فانظر كم حازت ببركة مجالس العلم. Kalian bisa lihat berapa banyak yang dia mendapatkan keberuntungan dengan hadir majelis zikir dan ilmu. غاب أحد الفقهاء من أهل حضرموت العلماء الذين يحضرون درس الحبيب حسن بن صالح البحر عن الدرس أيام. Telah ghaba artinya tidak hadir. Alfa, salah satu muridnya Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahr, yang mana biasanya beliau hadir di dalam majelisnya Habib Hasan bin Saleh. بعد أيام رجع. Setelah beberapa hari datang ini si ulama ini. إيش غيبك عن درسنا؟ Habib Hasan bin Saleh sebagai gurunya mengatakan, kenapa engkau tidak hadir di majelisnya aku? قال له يا حبيب شيء عجيب حصل. Dia bilang, ya Habib, ada sesuatu keajaiban aneh yang terjadi. إيش حصل؟ Apa yang terjadi? قال له تعرف فلان هذا؟ Ya Habib, kau kenal si fulan itu? قال عرف. Ya, saya kenal. معروف هذا في المدينة مشهور بالعمل بالربا والمال الحرام، يبيع ويشتري بالحرام والربا. Dia bilang, itu orang kan ma'ruf, dikenal di kampung itu, murabi, yaitu rentenir. Kerjaannya minjemin orang tapi ada keberuntungan. ويقرض الناس بالمال ويأخذ منهم ربا القرض. Dia memberi pinjaman kepada tetangga atau orang-orang masyarakat di kampung itu, tapi ada bonusnya, ada bunganya. قال هذا الشخص نادى عليه. Dan ini orang yang tadi ini yang rentenir ini, dia datang kepadaku. قال أنا ما أردت أروح لعنده لأنه هذا أكل حرام معروف بين الناس بأكل الحرام. Dia manggil aku untuk datang ke rumahnya. Hana ini nggak mau datang ya Habib ke rumahnya dia, karena Ana tahu makanannya semuanya dari yang haram. لكنه كلف علي وأصر بشدة إلا أن أذهب إليه البيت. Tapi dia maksa gimana caranya supaya aku berjumpa dengannya. قال جئت إلى البيت. Dan aku datang ke rumahnya. إيش معك؟ Apa yang ada pada dirimu? قال اسمع يا شيخ.
Wahai guru, wahai syekh, dengarkan. أنت تعرف وأنا أعرف أن مالي هذا كله من حرام. Dia bilang, kamu kan sudah tahu dan aku lebih tahu. Semua hartaku itu diperoleh dari yang haram. الآن أنا بغيت أتخلص من الحرام. Dia bilang, aku ingin engkau bebaskan aku dari urusan-urusan yang haram ini. Maksudnya selesaikan aku dari urusan yang haram ini. هذه السندات اللي معي وأوراق الناس وأموالهم قل لي أنا ظلمت من وأرد لمن حقه وإيش أعمل معهم هذا اللي عندي بفاقي اللي كتبه. Dia bilang ini surat-surat, bukti-bukti orang yang pinjam dengan aku atau harta yang orang pernah aku ambil, ya aku minta kelebihan darinya apa? Ini gimana? Apa yang harus aku lakukan? قالوا جلست معهم ايام انا وياه نقرا في الاوراق ونشوف ونتاكد ونقول له هذا ظلمت في كذا وهذا حقه كذا وهو قال كل حد نقول له شيء حقه يخرج من ماله ويرسل له يقول اعطوه فلان. Allah. Dia bilang aku duduk beberapa hari ngurusin surat-surat dia. Ya, surat utang piutang dan lain sebagainya, harta orang yang harus dikembalikan, ini yang kewajiban kamu, ini dan itu sampai selesai. كان حتى بقي قليل مال معه ما عاد عرفت كيف فعل قال خرجوا صدقه ما أبغي. Dia bilang sampai ini orang hartanya ludes, tinggal sedikit dari hartanya, itu dia takut masih ada harta yang haram, dia keluarkan juga untuk sedekah. قال يا شيخ علمنا التوبه. Kemudian orang ini bilang kepada syekh ini, tolong tuntun aku untuk bertaubat. بغيت اتوب الى الله. Ana mau bertobat sama Allah. توب الى الله جميل، برضه فاتح باب التوبه قال علمته كيف يتوب وكيف يصلي. Dia bilang, syekh ini mengatakan bertobat sama Allah suatu hal yang jemil, yang bagus, dan pintu taubat itu terbuka lebar. قال ما هو الا يتوب الى الله ويستغفر يا حبيب وده بروح تفيض يموت الرجال وهو يتوب الى الله. Allah. Setelah beberapa hari beliau tobat, kata ini syekh, cerita kepada Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, nggak lama kemudian datanglah kematian menjemputnya dan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. انا مستغرب يا حبيب. Aku heran, dia bilang, wahai Habib. كيف هذا عاش حياته مع الربا والحرام والآن قبل الموت 3 أيام رد المظالم إلى أهلها وتوبة واستغفار ويذكر الله ويموت على حسن خاتمة. Sesuatu yang membingungkan kepadaku, wahai Habib. Orang yang selama hidupnya urusannya riba, rentenir, kok bisa matinya dalam keadaan sebaik-baiknya orang yang mati, maksudnya dalam keadaan husnul khatimah. ضحك الحبيب حسن. Dan tertawa mendengar itu Habib Hasan. قال هذا قبل أيام مدة قليلة جاء الذي أصبح إلى بلادنا. Dia bilang, kata Habib Hasan, sebelum berapa hari atau berapa minggu dia meninggal, dia pernah datang ke kampung kami. كان بقى واحد عنده له مال لا يأخذ منه مال فلوس. Dia bilang dia datang ke kampung itu bukan tujuannya baik, tujuannya mencari orang yang pernah minjam duit sama dia mau mengambil itu duitnya. ذهب إلى بيته. Dia pergi ke rumah orang itu mau nagih. قالوا له ما حد هو. Dikatakan orang yang punya rumah, orang ini nggak ada. قالوا وين طيب وين حصل؟ Di mana Anda bisa dapatkannya orang? قالوا له شوفوا في المدرسة مجلس العلم عند الحبيب حسن بن صالح الجفري هناك تحصلون. Dia bilang ini di majelisnya Habib Hasan bin Shalih Al-Jufri Al-Bahar. Kita akan dapat dia di situ. قال دخل. Aku masuk ke majelisnya Habib Hasan bin الحبيب Shalih حسن Al-Bahar. قال أنا رأيته لما دخل. Dan kata Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, waktu dia masuk, tatkala dia masuk, aku lihat dia masuk. قال هو دخل والرحمة تصب من الله. Dan waktu dia masuk, kata Habib Hasan, seorang wali min auliyaillah, dia melihat yaitu rahmat Allah telah dicurahkan di atas kepalanya. قال فأصابته الرحمة ببركة المجلس هذا. Allah. Dan saat itu dia mendapatkan rahmat dari Allah SWT dengan berkat dia hadir di majlisku. وهذا مصداقه في الحديث الصحيح قال يا رب إن فيهم فلان عبد خطاء ما جاء للذكر إنما جاء لحاجة قال يقول الله وله قد غفرت هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Ini benar sesuai yang disabdakan di dalam hadis Rasulullah SAW, di dalam hadis kursi, seseorang yang datang di dalam suatu majelis dan malaikat protes, ya Allah, kan walahu qad ghafar, dengan dia aku juga ampuni dosanya. Ini malaikat bilang, ya Allah, ini orang datangnya tujuannya bukan mau hadir majelis, cuma ingin mencari sesuatu hajat dunia. Masa dia dapat ampunan? Allah jawab, humul qaum la yashqa bihim jalisun. Mereka adalah satu kaum yang tidak akan sial celaka orang yang duduk bersama-sama mereka. فيا سعد من واظب على حضور المجالس واتصف بأوصاف أهلها.
Wahai keberuntungan orang yang suka hadir di dalam majlis-majlis seperti ini, saadah buat mereka dan mendapat keberuntungan apabila mempunyai sifat-sifat yang disifati oleh orang-orang yang saleh. ويركز على ما فيها ويهتم بما فيها. Dan memperhatikan dengan apa yang ada di jalannya dan menjalani apa yang ada di dalamnya. ويترك الدنيا وما يجري فيها. Dan meninggalkan dunia, urusan dunia dan apa yang urusannya dengan dunia. فإن الدنيا بما فيها كله ماشي منها بيدخل معه يا كبره إلا علمه وعمله النافع الصالح. Ketahuilah dunia dan seisinya. Andai kata kalian memiliki dunia dan seisinya, nggak bakalan kalian bawa masuk itu dunia dan seisinya ke dalam kuburan. Harta kalian nggak masuk dalam kuburan kecuali ilmu dan amal yang kalian punya. ومن واظب على حبوبها وعلى الاهتمام بها وتعظيمها كان هذا مدعاة لأن يجتمع مع أصحابها في الجنة يوم القيامة. Orang yang membiasakan untuk hadir di majelis-majelis ilmu dan dekat dengan orang-orang yang menghadiri majelis-majelis ilmu, dia akan dikumpulkan nanti di akhirat kepada orang-orang ahli majalis itu akan dikumpulkan nanti di sana. لأن الله أكرم من أن يجمع الإنسان مع الصالحين في الدنيا ثم يفرق بينه وبينهم في الآخرة. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin yang maha dermawan kita dikumpulkan di dunia kepada orang-orang ahli ilmu, orang-orang yang baik, maka nanti di akhirat kita dikumpulkan dengan orang-orang yang tidak baik. ذكرنا في القرآن أن أهل الجنة لما يجتمعون يتذكرون هذه المجالس ويقولون فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Dan diceritakan hal ini di dalam Al-Quran. Orang ahli sorga ini akan mengenang, yatadzakar, yaitu mengenang kehidupannya waktu di dunia. Dahulu kami di dunia ini saling memanggil satu sama lain, mengajak satu sama lain untuk kebaikan, dan kami berlindung dari azab samum, dari azabnya Allah Subhanahu wa taala.